La petite sirène. Il était une fois un roi des mers qui vivait au fond de l'océan avec ses 6 filles. La plus jeune adorait les histoires que lui racontait sa grand-mère sur le monde qui existait au-dessus des flots. Elle rangeait dans son jardin tous les objets qu'elle trouvait dans les épaves de navires. Ce qu'elle préférait, c'était une petite statue blanche en marbre représentant un beau prince. La petite sirène se languissait de ne pas pouvoir visiter la surface de la terre. Mais le roi des mers craignait pour la sécurité de sa fille. « Ne t'approche pas des humains, » lui recommanda-t-il. « Ils sont dangereux. » Mais à force de supplier son père, la petite sirène obtint l'autorisation de se rendre dans le monde au-dessus des flots le jour de ses 16 ans. Elle nagea jusqu'à la surface de la mer, où elle découvrit avec surprise un grand navire échoué. Elle comprit qu'une terrible tempête avait éclaté, fracassant le vaisseau contre les rochers. Parmi les restes de l'épave, la petite sirène aperçut un humain accroché à un morceau de bois. Elle nagea jusqu'à lui et le remorqua jusqu'au rivage. Il ressemblait exactement à la statue de son jardin, et elle tomba immédiatement amoureuse de lui. La petite sirène n'eut alors de cesse de vouloir devenir humaine afin de pouvoir épouser le prince. Elle décida donc d'aller consulter la sorcière des mers, pensant qu'elle était la seule à pouvoir l'aider. « Je sais pourquoi tu es venue me voir, » lui dit la sorcière. « Tu veux te défaire de ta queue de poisson et obtenir des jambes à la place. Tu es complètement folle. » Elle confectionna cependant une potion et en remit un flacon à la petite sirène. « En échange de cette potion, tu dois me donner ta jolie voix. » La petite sirène accepta à contre-cœur. Puis, elle nagea jusqu'à la surface des flots et but la potion. Des jambes remplacèrent sa queue de sirène. Le prince trouva la petite sirène étendue sur la plage. Il l'emmena dans son palais et lui offrit des vêtements magnifiques. Privée de sa voix, elle ne pouvait cependant pas lui dire qu'elle l'aimait. De son côté, le prince, qui n'avait pas reconnu la petite sirène, ne savait pas qu'elle lui avait sauvé la vie. Le temps passa, et le prince épousa une princesse d'un pays lointain. Les noces furent célébrées en grande pompe. On chanta, on dansa, et on mangea des mets délicieux. Pourtant, la petite sirène était triste. Le prince et son épouse partirent pour un long voyage en mer. Comme ils aimaient tous les deux beaucoup la petite sirène, ils l'emmenèrent avec eux. Lorsque le vaisseau s'élança vers l'océan, la petite sirène entendit le son d'une corne. C'était le roi des mers accompagné de ses filles. Ils appelaient la petite sirène. Elle plongea alors dans les flots et retrouva comme par magie sa queue de sirène et sa jolie voix. Plus tard, elle tombera amoureuse du prince des océans, l'épousera, et ils vivront heureux très longtemps. Fin.